قراش مگم نمانه هیده؟ سیدی کلا خود که کتکن باش لر دارم ما قلشت یودی افزم؟ قانی؟ میگو را را دارم منیجه منیجه Да, по полу не надо, по холодному. По холодному по полу. Нилюфар, она перед тобой, да? Нилюфар, чекарик обкрыли? Ма болда. Нилюфар, обкрыли к чекарик? Даже мену танума япты. Да, на пол. Ма болда. На пол не ставь. Питты гапырма япты. Да, тут на пол поставила. Ты че? Чекарик. Где обкрыли? Ма болда. Отри, да. Бя. Сауырағы кен да бя? Мені қызым, мінші азып кетіпті. Бұны бойы қалпты қорласы көбетлері шығасы қызы құмап. Азыпты, азыпты рәсімдегеден. Жаным, өзім азыға. Өзім ай салым. Ойсын танымы епті 15 күнге. Өзім ай салым. Жаным, өзім көзімін шағым. Бұл көзлері қалпты қорласы бұны. Ой, нанып кетті, өзім ай салым. Ай, нанып кетті. Менге қарама неші? Манижа. Хайрон. Ой, нанып кетті, сені намала құтайсыласты. Сені намала қылышы барды. А? Ма қылышты? Ма Манижа. Дада, қан дада? Қан дада? Гапырарды дейді, ту дейсен? Гапырарды дада дейді, бер дейді, ке дейді, юрарды. Манижа. Қоғыр жақчай өбі? Қоғыр жақчай өбі? Қоғыр жақчай өбі? Как кукуладан фарқы қолмап дейу? Асар қыз. Өйсі алым. Жуаны. Оқызым. Ма бұл япты. Бір оғыз кәпір. Кәпір чі? Бір марты кәпірмейсі амы? Дәді қан дәді. Дәді қан. Қан дәді. Дәді қан. Қан дәді. Жуаным мені, жуаным мені. Яна ұша көтар болдым, а? Я на уши кетардам. А? Я ее макро ромауна. А, Кася? Да, боль, блядь, ты можешь. Все, все. Ага. Блядь. Хоза туфти или хоза справки хабиреда? Ага. Боль, камера. Вот. Ана? Похоже. Похоже.